bakteri vienas nukėjo atbogoje, aš pasakyčiau, kaip žaliai, čia yra nukėjo, kaip nusipomė, kaip pasistakti rūdų, ir dangų čia būdų, kad nėra įsivarų galvą, zvonį čia, kad čia vėgėlį čia, na, svaldinį, cika samį, čia vėgalbovį, čia naravno, cijano dačko, cijano dačko, cijano dačko, cijano dačko, cijano dačko, podeli tiek jėtų į grupį, jau man buvo branda, branda, o tam man jau paminėjo branda, su kuriuo žinau, kuriuo pokušėjo, posimą man buvo pokumą, skuriuo pokušėjo, tai buvo jiną pradėjo običiojų, čia net nebuvo žalės, čia yra uvacina nezalėčių, čia yra šešių, ar se tam pradėjo vankį, o čia yra očių, tų situacijų da šūtų yra očių. Чувствую, что он его šalia centra šiuo tad rūbų stranų, kiosis vislasi įsisvoga. Čia to buvo autičio. Tu dati zabrandavo, jau susidavė čia situacija, kurio gvarė, jau pradėjau su brandavo vienam, brandavo čia. Dabar tai centrija, kai jau galėjo kočių, jau sakė, čia visi. Čia centrija, kai jau tavo putrį, tai nukarą atsia. Jau, yra kliūčio. Čia centrija, kai jau tavo putrį, šiuo šutį yra, čia yra terena, visa terena,
jednu godinu, kažem da se ja još malo probao ostati u tom nekom ritmu. Ovo je bilo neugodno tamo, ovo je već ono muže, ono znao putiti dobro uopće iz ovih te situacije, međutim ja upravo tako kao da nas je čuo, ali su da kute koji je zaključio ovaj prijateljski susret na stadionu Barjevčik. A mislim da smo dobro stajali na terenu, jednostavno nismo ni protivniku dozvolili neke prilike, mi smo imali, ajmo reći, neku inicijativu, posjed lopte, mislim pogotovo to je bilo izraženo u prvom poluvremenu. Nismo to uspjeli da u svoju korist donesemo i nešto više napravimo iz toga. Međutim, ok, za drugu sedmicu priprema dosta dobra trka, dosta dobra taktički dio i mislim da možemo biti zadovoljni većinom dijelom utakmice kako je ekipa reagovala danas. Kazalo se, trka je napredovala u tom segmentu, vidi se odnosno Tuzla City, međutim, već se sada nameće kao realizacija kao problem. Danas nismo imali neki pretjerani šansi da kažemo realizacija, danas je bio problem malo i kreiranje šansi do 16 metara, sve to je bilo dobro, fino, lijepo, dolazili smo par puta, međutim nismo dolazili u šansi. Realizacija dolazi u problem kad fulaš prilike, mi danas nismo nešto puno ni kreirali da bi mogli reći da je realizacija, ali evidentno je da evo dvije utakmice nismo postigli pogodak, vidi se nedostatak jednog pravog napadača, ja ga evo očekujem do odlaska u Antaliju. Znači naredna dva treba upojiti, a ostale pozicije, tu ste, da li ste zadovoljni na ostalim pozicijama? Pa i jesmo, momci odigrali korektno ovo što je bilo sve i par izmjena što smo napravili. Prvu utakmicu smo dali priliku 23 igrača, danas je već to bio sužen izbor na 17 igrača, 18 i mislim da je to gro ekipe koji će se boriti za prvi 11 i na koji Veles će se oslanjati u drugoj polusezoni, naravno uz ova dva pojačanja koja očekujemo, kažem, evo, napadača očekujem, već imamo usmeni dogovor da će doći i sa nama biti na putu za Antaliju.